Inshallah. Hi. Hi. Hello. Hello. Bite byawe? Amakuru yanje ni meza kabisa. Akora mbwa nguzigishinga. Njewe ndimi zose ndazizi kuko guturuka mu Burundi njewe ariko mu Burundi ni fake. Nje naje mu Rwanda hano Kigali barambwiye ngo haba abagabo bafite amahera. Amahera? Nago baruca bo mu Gakenke. Mugakenke ni mu gihugu. Gakenke mu gihugu cy'u Rwanda mu amataye bafite namataye. Aya mataye asanga mu Burundi. Amabuno hano na amazi aba mu moyo. Na handi hantu wabona njewe nduwambere. Mwanyigisha igishinwa. Chanchinya. Niko wakati kubyumva. Chinchanga. Amakuru yawe. Amakuru ni meza. Uri kubyumva se? Yego. Yewe mesebe igishinwa cyishanga. Iga. Kijyambura. Noneho uzambwirire babagabo b'i Kigali. Ariko naje mu Rwanda mbura abagabo b'i Kigali, uzambwirire abagabo b'i Kigali. Njewe ndabashaka cyane. Unabashaka iriki rero? Baze bame ku mahera nanje mbahe ku kibuno. Ku kibuno bakimaze iki se kandi? Bakijanire. Bakimaze iki? Kuko mu Burundi bapfushije ubusa niziri na Kigali. Ewa kabisa ubu urabona ni cyane muri jaride mukanya ariko ndabangiye hehe. Urabukiye ku muhanda. Kubyina twibyinire n'abagabo. Oh gusi kubyina. Ni Friday uyu munsi. Urumva Imana yawise Friday ni umunsi wo kuguruka. Rero twebwe rero tuguruka mu miriro. Uzi kubyina. Za shoki gwara. Nta mbyino tutabyina na ndomboro ya soro. Ngati ngisa tudebe kuri cyo kona cyo. Dingis. Do. Yewe baba we. Kuko ari mamazi nizo na jewe. Yewe. Ni mamu ya yemu. Yewe. Kuko uragifite we. Do. Oh, ngore hose. Oya. Reka ngore. Oya. Reka ngore. Ikora. Reka ngore. Kora. Ngore ho. Oh, ngoze. Goba. Oya abantu ntabwo uri Kigali ariko. Abantu b'Kigali ntabwo babagira. Abantu b'Kigali ntabwo babagira. Nese. Uvanye n'umutima kaye gace. Jewe reka nkubwire. Nzababarire. Ye baba we. Nzababarire.